Enw I yw Cadi ac rwy'n astudio tecstiliau yn fy mlwyddyn gyntaf yn y brifysgol. Mae Covid-19 wedi amharu ar ein haddysg ni I gyd ac rwy yma i'ch hysbysu am yr holl adnoddau sydd wedi eu creu ar eich cyfer mwyn eich helpu chi dros glwyddo o flwyddyn 13 I addysg uwch. Gall yr adnoddau hyn eich helpu I ddysgu mwy am eich maes dewisol, ond hefyd am bwnc penodol sydd o ddiddordeb I chi. Gallant hefyd hybu eich sgiliau ymchwil, ysgrifennu traethodau, rhaglenni, a gallwch hefyd defnyddio'r amser hwn I ddysgu iaith newydd neu wella eich Cymraeg. Dyma sgiliau y byddaf wedi ffeindio ei fod yn ddefnyddol iawn yn fy mlwyddyn gyntaf o brifysgol. Mae'r adnoddau ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg neu'r Saesneg. Gall hyn hefyd cynnig blas I chi ar sut profiad yw hi I ddysgu yn y brifysgol a darlithoedd, seminarau ac yn bennaf oll astudio'n annibynnol. Edrychwch dros yr adnoddau a gobeithio eich bod chi'n ei ffeindio nhw'n ddiddorol. Cofiwch, cadwch yn ddiogel a parhewch I astudio.